เอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยท่านใหม่ได้เข้ามาประจำการเข้ามารับหน้าที่ในไทย1 เดือนแล้วนะคะและเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์พิเศษได้พูดคุยกับคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะและได้ระบุถึงความคิดเห็นในช่วงเวลานี้ที่เกิดความรุนแรงขึ้นหลายจุดรวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยและเยอรมนีค่ะดร.แอนส์ ไรเชลเข้ารับตำแหน่งเอกอัครราชทูตเยอรมันประจำประเทศไทยอย่างเป็นทางการเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นประเทศแรกในเอเชียทูตไรเชลสะท้อนความรู้สึกที่ได้มาประจำการในไทยบอกว่ารู้สึกเหมือนถูกลอตเตอรี่2 ต่อก่อนหน้านี้ทูตไรเชลเคยดำรงตำแหน่งนักการทูตทั้งในรัสเซียและกลุ่มประเทศคือรัฐเอกราชเป็นเอกอัครราชทูตยูเครนและกรีซก่อนที่จะมาประจำการในไทยระหว่างพบปะสื่อมวลชนทูตไรเชลแสดงวิสัยทัศน์ต่อสถานการณ์สงครามอิสราเอลฮามาสสงครามรัสเซียยูเครนและปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไปจนถึงเป้าหมายการเดินหน้ากระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเยอรมนี One of the statements that you mentioned on your social media when you gathered the new post in Thailand, you mentioned a statement on UN Charter, particularly on country sovereignties, human rights, rules of laws. What will be perhaps your very first task planning in Thailand? Well, these are fundamental principles which don't translate easy into very precise tasks. But what I think the main focus of my stay here in Thailand will be if I am successful is to attract more or to create more high-level contact between the Thai leadership and the German leadership. ในสงครามอิสราเอลฮามาสเยอรมนีประกาศท่าทีชัดเจนสนับสนุนอิสราเอลอีกด้านก็มักมีคำถามต่อชาติยุโรปถึงท่าทีที่แตกต่างในการให้ความช่วยเหลือต่อสถานการณ์ในยูเครนและกาซาทูตไรเชลมองเรื่องนี้ There was a sentiment that European countries and Germany treat Palestine and Ukraine differently. How do you see Yes, absolutely. I mean, the most obvious difference is that Ukraine didn't attack Russia and kill 1,400 people brutally when it got invaded by Russia. Whereas Hamas invaded Israel, and Israel has a right to self-defense. And self-defense does not mean only fighting on your own territory, but it also means that you have the right to eliminate the danger that the attacker has caused. So this is sort of the most fundamental line of international law that applies. The next line would be international humanitarian law, which requires, of course, that you protect civilian lives as much as possible. And we hold Israel to this standard, even though Hamas, on the other hand, by taking hostages, by killing civilians directly, knowing that they are civilians, is not applying international humanitarian law at all. Nonetheless, we ask that Israel respects these rules. The Israel-Hamas war is not only affect what's happening in the regions. I also found that rising of anti-Semitism in German, how German will place itself in terms of balancing between freedom of speech and. But yes, indeed, we have, like Thailand, a sizable Muslim minority that lives in the country, and but on the other hand, we take and that has also to do with our history. We take a clear position of support in favor of Israel when it defends itself against this extremely brutal attack that was conducted by Hamas with 1,400 people individually and brutally murdered.
So that is a difficult balance, but as far as I understand, each country is different. In the case of Germany, we are pretty vocal. We are trying to confront those who celebrate the terrorism that Hamas has conducted, and we try to not allow them to occupy public space or the discourse space in Germany. But that's a very difficult, fighting against disinformation, propaganda and all these things in a free society is a difficult balancing act to take. Yeah. ทูตไรเชลเข้ามาดำรงตำแหน่งในช่วงปลายปี หลังจากที่ไทยเปลี่ยนรัฐบาล มองบทบาทนักการทูตในไทยไม่ง่าย พร้อมสะท้อนมุมมองต่อสถานการณ์การเมือง และการเดินหน้าประชาธิปไตยและแนวทางสิทธิมนุษยชนของไทย That is, I think, where we are right now in Thailand is a step in a longer term evolution in Thailand. At least that's what I hope, where gradually over time, freedom of expression, the translation of democratic votes into the formation of governments, that where these things can be developed over a certain period. It is maybe a little bit oversimplistic to expect instant change. At least instant change bears more risks of conflict, and gradual change, I think, is if things go well, is what really where the chance for Thailand lies.